Kalaallit arnat nuimanngikkaluarlutik tamatigoorluinnartut naammattuugassaajuarput. Taakkununngalu ilaavoq Qullissarmiu ukiuni 52-ini maanna Qasigiarmiuusoq Ellen Olsvig ulluinnarni Arnajaraq. Tupigusuttarpunga taama sanngiitsigisutut meeraasimallunga angusaqartorujuuvoq. Ellen Olsvig Arnajaraq 74-inik ukioqarpoq. Uinilu Johan Angerla Olsvig sisamanik meeraqarput arfinilinnillu ernutaqarlutik. Arnajaraq Qullissani meerarsiaasimavoq angajoqqaani tuberkulosimik toqquteqarmata. Arnajaraq tallimaniit qulingiluanik ukioqalernissami tungaanut pualluuteqarluni Qullissani napparsimavimmiititaasariaqarsimavoq. Imakkamiuk taamanikkut TB atuukkallarmat taava uanga affaarnermut ukioqarlunga angajoqqaarsiartaarsimagama Qullissaniillu. Taava uanga napparsimavimmik pivunga tallimanik ukioqarlunga. Taava angajoqqaakka tamarmik ilisarisimannginnakkit takusimasutullu innagit. Ila ajoqersuunneqartanngikkallarmata taamanikkut inuit ila aajuku angajoqqaatit aajuku qatanngutit. Taava qulaaluanik ukioqarlunga angerlavunga qatanngutikka naluara qatannguteqarluta oqalunneqarneq ajorput. Paasereerakkit kingorna takorusuttarlunga Akunnaamiittut ilai tassa aatsaat takuakka. Arnajaraq 22-nik ukioqarluni Qasigiannguanut nuuppoq. Nuukkiartornerminilu tassa Akunnaamut qatanngutimi ilai takusaqqaarpai. Qatanngutini allat piffinni allaniittut kingusinnerusukkut aamma takusimallugit. Arnajaqqap sanngiittutut meeraasimanini ullumikkullu killiffini eqqaagaangamiuk tupigusuttarpoq. Ingerlaviga tassa tupinnartorujuuvoq. Sivisoorujussuarmik taamanikkut ilumut eqqaamasakka amerlaqaat tassami aamma meeraagama pinnguanngitsoorlungalu ila angerlarsernersut soorlu meeqqatut allatut immaqa pinnguarusullunga isigisakka malillugit meeqqat allat tamannak tupinnarnermullu taama sanngiitsigisimalluni angusat ukiut amerlangaarmata kinguaalerujuullungalu tupinnaq. Arnajaraq inuunermi ilaani fabrikkimi meeqqerivinni mersortarfinnilu sulisarsimavoq. Ullumikkumullu uinilu ukioqqortusigaluarlutik suli kalaaliminernik pililluartarput. Sunngiffimminilu susassaaleqisarsimanngilaq, tassami soqutigisarpassuaqarpoq. Soqutigisarpassuaqarpoq. Qullissaniikkallaratta arnarsiara anaanaartugara ammerisorujuusarami. Uangalu attueqqunnunga amminik. Maanga pigama ajoqersuunneqanngilanga. Isiginnaarnerinnaanni nammineq naqqaninngaanniit suliarisariaqarlugit paasivakka ammit. Taava takorloornerani anaanama qanoq iliortarnera issuaannarlugu. 48-nik ukioqarluni kitsimik assallulinngikkallarami suut tamaasalusooq suliarisarsimavai. Suna tamaat suliarisarpara oqarsinnaavunga kalaallisuut. Suna tamaat suliarisinnaallugu tassami ila imalinnaaruutta ajunnaqaaq angusassaqanngilagut. Panikka tamaasa kalaallisuuliornikuuakka uannullu ernuttakkalu. Taama. Tassa kaminnut ingerlasinnaajunnaarnikuupput assakka. Suna tamarmi masakkumut allaat ammerisinnaavunga illuinnaagaluaruma ajunngilaq. Tupinnaq. Ammerinerinnaanngillallu Arnajaqqap suliarisartagai. Makkuninnga saarninni suliasinnaavunga, saanerni ujamiliorlunga, tajaliorlunga. Tassa titartaasinnaavunga, qalipaasinnaavunga. Suna tamaat tassami misilerusutara misilippara. Aallaqqaataa akunnakkaluartut kisianni uannut eqqarsaatinnut ajunngillat. Titartagaa oqarpunga imannak aliikkutariinnarlugu. Aamma qalipaaniarsuttarpunga. Arnajaqqap suliarpassuani ilaatigut tunniussuuttarpai kinguaavisali kingornutissallugit aamma inniminnereersimavaat. Kinguamik takugaangamikku naaminnguup namminnerup pisussaagamikkit. Taamanna oqartarput. Sådan en bølge high five, sådan noget. Sapaatip akunnerata siuliani tallimanngornermiit sapaat ilanngullugu Nakuusaminngaanneersut Kangerlussuarmi ataatsimeersuaatigalutik sassarnissamut pikkorissarput. Qilanaarpunga assut ataatsimeersuarnissatsinnut, massakkut aallartilaarpugut, taava aallartilluarutta ingerlallualissuugut, taava saqqummeqattaalissuugut inuttut ataasiakkaarluta, sammisassat malillugit, imaluunniit soorlu meeqqat, qanoq, meeqqat suliniutigut uagut soorlu inersimasunut tusartikkusutagut, soorlu tusartikkugit aallartittassamik, una ullut pingasuni sulillutigissuagut taakkua. Inuusuttuaqqat 13-iniit 17-it tikillugit ukiullit 29-t sineriammi illoqarfinni assigiinngitsuniit peqataapput. Amerlasuut aatsaat takugaluarlutik. Aatsaat ullumi takuvugut. Aam, suu. Suu. Imminut itseerikujoqqaaraluarpisi? Ja. Ups. Ups. Naa. Siullermik kisianni naggataani soorlu imminut takullattaalaarluta. Soorlu immaqa qangali nalunngilaq. Nakuusa ima ataatsimeersuartitsinerani kommunikkaarluni teamikkaartitsivoq. Tassa kommunikkaarluni eqimattatut avinneqarsimapput, taamaallaalli Kommuneqarfik Sermersooq marlunnik avinneqarsimalluni, Tunumeersut Team Kangiamik taaguuserneqarsimallutik. Kulussuminngaanneerpunga kisianni Tasiilami Iliviammimiikkama. Tassa kollegiarluta 10. klassiartorluta. Maaniilluni qanoq ippa? Aa, nuanneq, misigisarpassuit nuanneqaat. Kammattaarlunga nutaanik. Inussiarneqaat. Iluaqutigerpasippit? Aap, tassa ammanerulerpunga. Nu er det nu, kære venner. Nu er det nu, vi får lov at komme op. Nakuusa qulingiluassaat ima inuusuttuaqqanik ataatsimeersuartitsivoq. Siunertaasarpoq ataatsimeersuarneq naammassippat oqariartuutinik avammut nalunaartoqarnissaa. Taakkulu oqariartuutit politikerinut apuunneqassasut. Tassa uagut siunnersuuterput tassaavoq meeqqat atuarfianni ilinniartitsisut socialrådgiverillu tamarmik ukiut tallimakkaarlugit pædagogikkimi psykologimilu pikkorissarneqartassasut. Taavalu Kalaallit Nunatsinni meeqqat atuarfiit tamarmik socialrådgivereqassasut. Uagut Team Avannaani aalajangiupparput suliariniarlugu angajoqqaavittarnerit nunatsinni. Taava angajoqqaat avikkaangamik meeqqamut sunniuteqartartorujuuvoq assut, ingerlaannarlu suliarineqartarnissaa tassa suliassaq kissaatingaarput Team Avannaaniit. Nivi Rosing Team Sermersuumeersup peqataanini pillugu ima naliliivoq. Nuann' tulluusimaarnaq, misigivunga ilikkakka nutaarpassuit ilikkarsimallugit taavalu kammattaarpassuarnik nassaarsimallunga. Misigissutsitigut arnaq attortisimaneq inissaqartinneqarpoq. Ilinnut qanoq ippa? Tassa iluarpoq, tamatta inissaqartugut. Taavalu soorlu oqaluuserisagut aamma tamarmik oqitsuunngimmata. Taava iluarpoq, tamarmik misigissutsit inissaqartut. Nakuusami suliamik aqutsisoq naammagisimarinneqaluni ima naliliivoq. Naliliilerusuppara massakkut una naammassisarput pitsassuarmik. Ukua unamminalaarsinnaagaluartut meeqqat isummersorfiit arfinillit kisianni tamarmiullutik siunnersuuteqarlutik naammassinnipput taavalu tamarmik saqqummiillutik, taamaattumik nuannaartorujussuuvunga massakkut inaarsaaneq aamma naammassiliivimmat. Neriuffik Sisimiuni aningaaserisoq siulittaasorlu suliniaqatigiiffiup bingortitsilluni katersuiniarneranit isertitanik kisitsipput. Skatti peernagu 57.000-ingajaat tappikani isertippagut. Akiligassat peernagit. Tamanut ammasumi bingortitsineq arfininngormat kingullermi ingerlanneqarpoq. Ukiaq mannalu illumiit illumut aammalu Sisimiuni tusagassiuutit aqqutigalugit katersuiniartoqarluni. Massakkut ukioq manna ilimanarpoq 70.000 tungaannaanut katersorlutigit. Neriuffik Sisimiut siorna 2018-imi katersuiniarami nunatsinni katersinerpaalluni 105.000 koruunit angullugit katersuiniarsimavoq. Ukioq mannalu katersat ikinnerunerannut pissutaasinnaasut siulittaasup ima oqaatigai. Ukioq manna inukinnerugatta illumiit illumoortukinnerugami taakkua 14.000 tungaannaanut katersorpagut. 58. Bingortitsinermi inuit pisisut ikinneruneri malunnartorujussuupput, immaqa aningaasarliornerulluunniit arlaatigut tungaatigut. Naluara. Katersuiniarnermi isertitat ikileriarsimagaluartut Juutitta oqarpoq tapersersorneqarluartaqalutik soorlu tamanut ammasumi bingortitsiniartillutik aningaasaanngitsunik pisiniarfinniit suliffeqarfinniillu tunissuteqarfigineqartaramik. Assorsuaq tapersersorneqartaqaagut, ingasammik suliffeqarfik ataaseq annertoorujussuarmik taamatut tapersersuisaqaaq. 76-inik ukiulik Magdalene Lennert ukiut qulit sinneqalugit Neriuffik Sisimiuni suleqataavoq. Ukiut kingulliit qulingiluat aningaaserisuulluni. Suliniaqatigiiffimmilu suleqataarusunnerminut pissutaasut ima oqaatigaa. Ilaqutaqarama ila tassuminnga nappaammik napparsimasunik. Misigisarakku ikiortissaaleqinartartoq. Neriuffik Sisimiut ukioq kaajallallugu katersuiniartarami ilaasortani ikiortariaqartut soorlu katsorsartikkiartorlutik angalassatillugit ilaqutaasumik ingiaqateqarnissaannut aningaasatigut tapersersortarpai. Aningaasanilli katersuiniartarneq oqitsuinnaasanngitsoq Mattaliip ilisimalluarpaa. Ingerlalluartuaannassagutta siulersuisut imminnut piumaffigisut pisariaqartippagut. Tapersersuilluartunik ilaasortaqarluaraluarlutik napparsimalersimasuniillu isumassanik tuniorarneqarluartaraluarlutik isummersorfigineqarnerusarnissartik Mattaliip maqaasisarnerarpaa suliniarnertik pitsanngorsartuarusukkamikku. Ilaasortanik immersorneqarnissaq pingaartorujussuuvoq. Ataatsimiititsisarnitsinni inuit ikittuarannguit pissarsiarisaratsigit immersortissaraluagut ila naluara sulinerput iluarigamikku taamaannersoq imaluunniit isuerisaqaruni namminneq iserlutik ila aamma suleqataasariaqarput. Ukiup affaa tikillugu ilaasortaareersut aningaasatigut taperserneqartarput ukiut marluk ilaasortaareersimanissaat siornatigut piumasaqaataasimagaluartoq. Taperserneqassagaanni ilaasortaareersimanissamut piumasaqaatip sivikillineqarneranut pissutaasimavoq nappaammit eqqugaanermi aatsaat ilaasortanngorniartoqartarsimanera. Assorsuaq paaseqqunartaqaaq ila soorunalimi tassami inummiit inummut assigiinngitsuugatta sukkulluunniit nappaat taanna ila takkuttartuugami soorunalimi ilaasortaasimagaanni qaammatini arfinilinni taava ikorfartortissatulluunniit ila ilaqarsinnaallutik aallarsinnaasaramik. Siunningaanniit tassa ilaasortanngoreerluni pitsaanerpaavoq. Piumasaqaatit naammassereerlugit. Malittarisassaqaramimi tassa peqatigiiffiit allattoornaqigami aamma. Aningaasanik katersuiniartarnerup saniatigut napparsimalersimasunik oqaloqatiginnittarneq aalajangersimasumik aaqqissuuttarpaat peqqinnissaqarfimmeersut aammalu oqaloqatiginnittartutut pikkorissarsimasut suleqatigalugit. Oqaloqatigisinneqartarput maani sygeplejerskinik ilalerlutik. taavalu oqaloqatiginnittartut tamaaneeqatigiittarput qaammammut ataasiarlutik. Tassa iluaqutaasutut eqqarsaatigisarpara. Pingaartumik napparsimasut angunneqarmata ilaa taamatut. Imminnut isigalutik naapissinnaallutik maani inimi. Soorunami aamma kisianni oqaloqatiginnittartut piumaffigineqartarput kisimiillutik ilaa aamma oqaloqateqarsinnaanerminnik. Katersuiniartarnermik misilittagaqarluartoq Neriuffik Sisimiunilu iluaqutaalluarsimasoq oqarpoq inuusunnerusut ingerlatsilernissaat tullinnguuttoq. Ukiukka naammagillerunnarakkit naggataartutut uannut ukioq manna eqqarsaatigivunga. Inuusunnerusut nangillisigit ilaa. Qaqortumi Tasersuup Atuarfia pingasunngornermi ualikkut inunnik aalaaluttuinnaavoq. Ataasiuinnaq periaannaammat suli pingasunngoruni suli nukittunerulissi. Tamanna peqquteqarpoq suliffeqarfiit ilinniarfissanik saqqummersitsimmata. Ukiut marluk ilinniartarput. Uani paasissutissat aamma immikkut tikisorusukkussi. Kisianni ukiut marluk ilinniartarput. Taakkununnga ilaapput parnaarussivimmi sulisut. Paasititsiniaanerallu ornigarluarneqarpoq. Soqutigineqaqaaq ingammik nassuiaaleraangama kiinai pikkitsappalittarput. Nuanneqaaq. Arlaat misilikkusuppai uku? Joo. Okay. Illit. Suliffeqarfiit ilinniarfissanik paasititsiniaanernut atortut assigiinngitsut atorlugit paasititsiniaasarput. 9. klassimilu atuartoq. Taava. Talin, siaam. Asiip nassataanik misiliivoq. Eqqumiitsuliorpoq oqimaallutik. Politiilluunniit, politiit aamma anstaltimi sulisuulluni eqqumiitsulaasoq taakkoqarluni soorlu. Arlaannik ajortoqaraangat, qanoq nassuiaasanerpara. Asikia. Nammineersuit. Illit taamatut suliaqartalernissi siunissami takorloorsinnaavit? Neriuaq. Immaqa. Piluutinngussallugu aallunnerigakkit. Umiartortuuneq inooriaasiuk aalajangersimasoq. Umiartortutut suliffeqarsinnaanermik aamma paasititsiniaasoqarpoq. 10. klassimi atuartup Knud Erik Jensenip siunissami umiartortunngornissani soqutiginartippaa. Paasititsiniaasoqarmallu pissarsiaqarluarpoq. Umiarsuarmi sulisullu siornerujussuaq amerlasoq. Pilerigivit? Ja, pilerinaqaaq suliffigissallugu. Praktikkerfiginikuuara. Taava bygninginik ikanniaqaraanni kiassarneq aamma isumagisarparput. Nukissiorfimminngaanniit. Paasititsiniaasunut ilaavoq Nukissiorfiit. Nukissiorfimmeersoq Hans Peter Frederiksen Nukissiorfik sooq atorfissaqartinneqarnersoq takkuttunut ima nassuiaavoq. Soorlu ilissi angerlarsimaffissinni qulliit ikimasinnaaniassagami, anaanat igasinnaaniassagami, tamakku assigiinngitsorpassuusi. Taava massakkut erngup nukingaa atorlugu sarfaleertarpugut Qerlertorsuarminngaanniit. Ilinniarfissallu Nukissiorfiup iluani amerlassusai Hans Peterip aamma ilanngullugit nassuiaassutigai. Taava aamma periarfissaq Nukissiorfiup iluani ilinniagassaqaraanni periarfissaq aamma. Allaffimmiunngorsinnaagussi. Sarfalerisuunngorsinnaagussi. Skibsmontør, maskiinalerisoq. Allaffimmiu. Periarfissat amerlaqaat Nukissiorfiup iluani. Paasititsiniaavugut tamaani. Parnaarussivimmi sulisunut uteqqeriarutta. Parnaarussivimmi sulisut sineriak tamakkerlugu pisariaqartinneqartut minnerunngitsumillu Nuummi parnaarussivissuarmi amigaatigineqartut Bjarnemit oqaatigineqarpoq. Annerusumik Nuummi maannakkut pisariaqartinneqarpoq 20 missaat sinneqalaanngikkunik amigaatigineqarpoq. Taava pisariaqartinneqarpoq, taama oqarsinnaavunga assut. Taama. Ilinniarfinnillu saqqummersitsineq kinguneqarluassasoq Bjarne neriuppoq. Siornarninngaanniit oqaritta Ornigarneqarluarneraqaagut maanikkut. Qujanartumik. Aamma neriuppunga aamma qinnuteqartoqarumaartoq ataasiinnaanngitsumik. Uku qanoq imaatertarpat soorlu. Uunga manna natiinnapiloortarpisi oqimaaneq sungiuteqarpisi? Tassa soorunalimi soorlu. Aamma inatsiseqarpugut bekendtgørelsinik allaqqasunik. Aamma atuinnavillugit atorsinnaanngilagut soorunalimi vurdererneqaqqaartarpoq, nalilersorneqaqqaartarpoq assigiinngitsuungatik. Piiassavakka? Piiginnaruk.